ꓕꓱ ꓦꓲ-ꓪ ꓔꓯ ꓐꓬꓱꓼ ꓓꓵ ꓓꓳ ꓔ ꓛꓴ ꓬꓰ ꓖꓳ 만-물이 하나로 드러낸 증거, 신실한 주 사랑 나타내네. 내 죄를 사하여 아니하시고 주 친히 오셔서 인도하네. 오늘을 힘들고 내일을 소망 주만이 만복을 내리시네. 오 신실하신 주, 오 신실하신 주, 날마다 자비를 베푸시며 일용할 모든 것 내려주시니. 오 신실하신 주, 나의 구주. When you are discouraged, thinking all is lost, count your many blessings, name them one by one. And it will surprise you what the Lord has 세상 근심 걱정 너를 누르고 십자가를 등에 지고 나갈 때 주가 주신 복을 세어 보아라. 두려움 없이 항상 찬송하리라. 받은 복을 세어 보아라. 크신 복을 내가 알리라. 받은 복을 세어 보아라. 주의 크신 복을 내가 알리라. Muchas gracias al Coro Gracia, quien nos ha interpretado dos alabanzas muy hermosas, ¿no? Espero que todos los hermanos y las hermanas, y también todos los que nos hacen el seguimiento por vía Facebook y YouTube, hayan podido disfrutar de estas dos alabanzas tan preciosas. Entonces, esta noche también vamos a invitar, ¿no?, nuestro pastor Oxupar, quien nos estará compartiendo la palabra de Dios. Entonces, recibámoslos a nuestro pastor Oxupar y Me ha encantado oír la canción del coro, gracias. Yo pensaba, ¿será que podré subir yo en el púlpito hoy? Con la gracia del Señor he llegado hasta aquí. Hermana, hermana, dile que no tengo audio. ¿De dónde es? Me ha dicho que es automático. Me dijo que era automático y le dije dónde hay que poner. Aquí no es. No se escucha. Dios procedió a prender también a Pedro. Eran entonces los días de los panes sin levadura. 다음에 옥에 가두어 군사 넷씩 네 패에게 맡겨 지키고 Y habiéndole tomado preso, le puso en la cárcel, entregándole a cuatro grupos de cuatro soldados cada uno, para que le custodiasen, y se proponía sacarle al pueblo después de la Pascua. 간절히 하나님께 빌더라. Así que Pedro estaba custodiado en la cárcel, pero la iglesia hacía sin cesar oración a Dios por él. 베드로가 두 군사 틈에 두 쇠사슬에 매어 누워 자는데 파수꾼들이 문 밖에서 옥을 지키더라. Y cuando Herodes le iba a sacar aquella misma noche, estaba Pedro durmiendo entre dos soldados, sujeto con dos cadenas, y los guardas delante de la puerta custodiaban la cárcel. Y aquí que se presentó un ángel del Señor, y una luz resplandeció en la cárcel, y tocando a Pedro en el costado le despertó, diciendo: "Levántate pronto", y las cadenas se le cayeron de las manos. 천사가 가로되 띠를 띠고 신을 Le dijo el ángel. La ciudad, la cual se les abrió por sí misma, y salidos pasaron una calle, y luego el ángel se apartó de él. Ukapachaw Pedrox amuyt'asi, ukatsti sänwa: Chiqapunis Tatitux angelanakap khitinituxa Herodesan amparapat qhispiyañataki, ukhamarak judionakan amparapatsa sasa. Ukhamaw lup'isaw Pedrox Marían utaparu sarana, uka Maríasti Juan Marcosan taykäpänwa, ukatanwa waljani jaqinakax Tatiturux oración lurasipkäna. T'aqa 12nkamawa ullarat'awaytan. Nayax aka uraqinxa tukuyxarakisa sistwa. Nayax sayätwa, wal Tatitux nayampïskänwa. Uka nan lup'iwixanakaxa, ukanakx janiw jayaru apanukuyäta. Wal kuti ukham pasit naru. 2012nxa ukhänwa, ukhasti nayaxa janiw chuymat walïkayäti, ukat wal t'aqhisiyäta. Ukat wal chuymaxaw sutäna. Jaywisax lup'iyata nax jakati qawqham sakirista sasa, ukat sarayata, jallupach urasawa, uka mä tintan ukar ikiwayirist sasawa. Uka escuela dominical ukaru sararakta, sarta kut'anta, pusi kutiw sarta jutarakta, 1 kilómetro pacha jutawi sarawi. Ukatsti, ukat jani nax puyrkayati creeña, 4 kilómetro nayax sarnaqatäta. Nayax sararakta, jutarakta, 4 kilómetros ukha. Ukhaw nayax amuyasiyäta chuymaxax walikixarakisa sasa. Mä qulliri utji chuymata wali suma, uka Estados Unidos ukana. Jupax 80 maranïxarakïnwa, jupax jubilasxarakïnwa, jupax awisas jutiw iglesiaruxa samariri. Ukatsti awisasax ukham chuymat uñjarakitwa. Ukham jupamp mä ur jornala qamta. Jupax wal jumax jalnaqañamawa, jumax sarnaqañamawa, narux sit ukham, kamisarak ukham jaltasti sasarakiw sayäta. Jupax kunjämti iskitan, nax ukhamarurakiw sarnaqayäta, jalnaqayäta. Ukat jupax arumxaruw situ, janiw nayax uk qullqirismati sasaw situ. Ukhamax, jumax jiwxakïtaw situ, narux sitan. Ukhamax jiwxäxaya, sasaw sista. Ukat mä avionaruw sarxatawayta, Corea markakamaw sarxta. Mä tiemposti, uka jallupacharuw sarta, uka thakhinsti, ukan laq'a thakhinwa, ukan nax jalnaqayäta, lupina, nax janiw uk amuyañ puyrkayäti. Walikixaraktsa, jalnaqxaraktsa, qhipür sartxasinsti. Ukat nax zapat uchasiwayta, jalnaqañataki. Uka uraqpamp jalnaqiriw sarta. Ukat nax zapatonak wali, quña zapatonak alasitat ukampiw wal jalnaqir sarta. Kut'anxt utar ukhaxa, uka colegio Joan ukharuxa, uta jak'ankarakiwa. Uka mä 300 metro pacha ukha, uka rotonda pachaxa. Na wal kusisiyäta, kuna urasatixa, q'al jalnaqatat chach hasta wal waynakjamakixayätwa. Ukat janchixansti, wal nax janchinx wal llakisiyäta, akham chuymar situ janir jalnaqañ puyrkayätixa, sayätwa, cha, kamaras jaltxtxa, waynjamakixaraktsa, sasaw sista. Nayax sartwa mä utaru, mä uka pagañataki 300 dólar, ukat utan dueñopaxa, jupax pirtiwayxataynawa, utapx hipotecaipxataynawa, anatañanakampi, ukat mä tata Wankut juti, uka gerente sata, jumax sarxañama aka utat situwa. Aka utax janiw manqhit, aka utax Wankunkxiw situwa. Janiw nayax kamachañs puyrkayäti, nini kunjämats nax kunjämaracha uka qullq recuperasa sas sarakiyäta. Sapüru, sapüru jutana, sarxa mistxam sitan uka tata gerentex Wankuta. Mä uruxa, mayax mistuskayät, uka mä campañar saraskayät, ukat uka na chika jupax sarxaruway. Tata Park situwa. Tata gerente, janiw nax kuns jumar churañs puyrksmati, ni kuns kamachañ puyrkti sistu. Nax sarañaxaw sistu Parkut. Saraskakim situ ukat nax mä pasaje alasta, jupax alasirakiwa, na ladoru qunt'asiwaraki. Panpachani sarapxarakta. Ukatsti, uka lugaransti, Tatitu chuymaxar sitana. Jumasti, khitirak ukst jumarusti yatiytansti sasa. Nan chuymaxanxa, kama, Tatituy lurañapaxa sasarakiw chuymaxankana. Ukat nax sayät, Tatitu lurañapachixa. Entonces, ukhamaw juparux, uka tata gerenterux sayäta. Janiris parlxaykti Tatitu narupxachax, parlxayäxaya sasaw chuymaxan lup'ista. Ukat jupar parlxayta. Tata gerente, suyt'itayi amp suma, janira Tatitux nar, janira kamskitusa, ukat uka tata gerentex situ, khitirakist jumar sañamasti, yaqha jefenitati situwa. Janiw, Tatituwa sasaw sistu, ukat ukhamax, jumax uramay, wal uram, ukat uka problemanak tukuyxañapatakixa, jumax wal uram situwa. Ukat saraqän jupaxa, ukat nax saraqta, ukat nax sapa alwaw urayät Tatituru. Ukat nax Tatitux sitän chuymaxaru, jan jumax urkamti, jan ukasti saramaya thaqtiri uta situwa. Ukat nax mistuwayt taqir, ukat uka uta ladoxan utjäna mä uta segundo pison ukan utjän, ukat aka uraq, aka utayin walipinispa, aka uta wali sumarakisa sistwa. Ukhamaw pachanakax pasaskäna, kunawrsatix nax walpin urta Tatituru. Ukatsti, uka Tatitux situ chuymaxana. Kunjamas uka ut jumax uñjta. Wali suma uka utaxa situ. Ukat junt'umasiwaytu, ukat sarawaytu. A ver, uñjanicha, uka uchatakiskpachat uka cartelaxa sasawa. Ukat punkuru liq'intata, ukat mä wawanakakiw mistuni. Tatamanakankiti sasaw sistu, ukat jupanakax situ, janiw akankiti, arumaw purisinipkani situ jupanakaxa. Wachtat arumax kutt'awayta, ukat uka dueño utanimp jikisiniwayta. Uka jupax sarakituwa. Nax juparu sista, nayax Tatitun irnaqiripätwa sasaw sista. Aka markaru irnaqir jutawayta ukat. Mä jaqiwa, uka mä jaqiru nayax pakta 200 dólar alquilera. Ukat jupax janiw kutt'ayawayxituti, jupax utapx hipotecasiwayxi bancoru, ukat escapawayxi. Ukat nax wal urt Tatituru, ukat uñsta. Ukat Tatitur urt, ukat Tatitux situ, aka ut churam situ, ukat, pero janiw nax qullqinïkti. Jupax, ukat jupax wal, janiw waliki, ¿no? Jiwasatakixa wali, aka luqhipachaw sasa jaqix yaqhipax uñkatistaspa, ¿no? Ukat uka jaqisti, ukhamakiw alt'asin, ch'irmtapisin, mä lup'irt'an, ukat jaypachatjam situ. Ukat situ nayax aka markanxa nax ancianotwa, uka iglesiana situwa. Narux Tatitux churitu mä jach'a edificio, avenida lugararu. Ukat aka ut jumax muntaxa ukax usaskakim kamisara nax Tatitun irnaqiriparusti, janiw sasti. Ukat nan chuymaxan saran, aka chiqapachati sistu. Ukat ukham nax ist'askayät uka utan mayni tukaskan piano. Ukat nax wal chuymaxarum ch'allaqtayrakitana, alaxpachankiristsa ukhamrak nayax amuyasiyäta. Ukat nayax sartasin mistxañataki. Ukat uka ancianox situwa. Jumax jutätat ampar, ukham ch'usa amparakit jutäta situwa. Jumax qawqh, janiw ukham utjkasma, qawqh sumax pagasma sasaw situ ukat. Janax, jan amuyasisakiwa, justupakiw lakaxat mistu. 80 dólar sasaw sistu ukat. Ay, ukat kamacharakisti sistu. Ay, cha uk arsuraktsa sasaw. Ukat uka ancianox situwa. Ukax walikiw uka 80 dolarax, ukhamax walikiw jutaskakim situwa jupaxa. Ukat utaru kutt'awayxta. Ukat uka tata gerenteru thaqta. Ukat nax si juparu sista, nax mistxawa, jumax katuqir jutxam uta sasaw sista. Ukat uka tata gerentex bolsillopat apsusin qullqi jakhuriwa, ukat mä bolsilloxaru uchantitu. Ukat nax wal munayät apsusin jakhurt'añ, ukat janiw amukir mistaniwayxta. Ukat callit jutkasin apsusin jakhurt'ta. Ukat uka 8 urasaxan ukhaw mä warmiw juti. Ukhaw uka warmiw situ. Akhama. Akham janiw na juparu jistu, akham qullq apsuñätwa uka 50 dólar sasaw sistu juparu, uka warmiru. Kamisaricha kunra apasti, akham ukar nax pagañayät ukachax akan rupirti kunra apasti sas. Jupax situ nax aka 40 dólar apanta sasaw situ. Ak churawayäma situwa, ukat nax 10 dolaramp apanirakïma situwa. Ukat mä jilarakiw utjäna. Uka juparakiw situ. Jumax janjamakiw wal sarnaqktati sasaw yatta. Nax aka 20 dolaranïkitwa, ak churawayäma, ukat jumax akakiw nan utjitu, nax mä negociorakrak apsust ukat janiw, jichhaw qalltaskarakta ukat, kunawsatix jumax suma irnaqxäta, ukhax päxitat, jan puyrxät pagañ ukax, ukhamakirakïniwa situwa, ukhakam, jan mä pachakiw pasaskäna, ukat ukhakamax 70 dolaräxänwa. Ukat taqpach uka hermanonak jiwasanakamp trabajkän ukanakaxa, jupanakaruna sayäta, apanipxam taqpacha, kunanakamatix utji, qullqitxa kun 1 centavo, 2 centavo, kunanakamas utjtam uk apanipxam sasaw sistu, ukat 80 dólar, 80 dólar jikxatañasaw sasa. Ukat jupanakaru sarakta, akatxa apxañasawa, khaya yaqha uta kïkwaru. Ukat ukuruchach jallux purïna. Nax kutxañ munayät utaru. Ukat uka warmixa situwa. Janiw nax Paraguaynïkti, kirasxa kimayi situwa. Kunawsatix jallux pasxan ukhaw sarxäta situwa. Ukat nax jan amuyasisikiw satäta. Janiw ukhamäpan sam nax saraskakiwa. Kunjama Jesusax janiw utanïkänsa ukham desierto markan sarnaqäna, kawkha utarurak imantaspachäna sas nax jan amuyasisikiw sisxatät juparu. Ukat nax mistuniwaxt ukat uka jallu taypinpacha nax sarnaqt jutawayxta. Ukat ukham sarnaqkas, sarnaqkasasti, Tatitur jiskt'ta. Tatitu, mä janixay ni mä utanïksa, mä cuartonïkta, sas, kun kawkhanuraw jumast, kawkhanuraw jumast imantasiyäta jallutsti sasaw nax jiskt'ayäta. Nayax janiw kunja wali jaqïktsa, kunatra narusti ut churistasti tata sasaw jupar jista. Ukat wal jachayäta. Ukatsti. Ukat nayax uka lugarar sarkayät ukhax, ukhan pusi cuarto utjäna. Pä wañuni. Ukhama Jerusalén markan utjasapänsti. Ukan discipulopanakax Tatitun pusinkan, pusinkapan sapa mä cuarton ikisapäna. Ukat Tatitux mä utanrak, mä cuartonrak descansasapäna sasa. Uka nayati khayam utaniristxa sasa uñtayäta, ukaruxa Tatiturunax chuririskayät, uka tiemponkiskiriskät uka Jerusalén markanxa sasarakiw lup'irayäta. Ukat nax uk amuyt'asax chach Tatitur yuspagarta. Ukham nar Tatitux ut churitu, narux chachpin chuymaxan ch'allxtitu. Ukat wal yuspagarayäta Tataru, Dios Tataru. Walpin nax yuspagarayäta Tatituru. Ukat sarnaya uka comunicación lugararuwa. Ukan arsupxayäta. 16-ni pächanaka ukhawa, uka código Morse, uka base de comunicación ukhankapxañaxänwa. Walipini jiltxarakïna. Ukat nanakax uka nayrïri promociona ukatäpxtwa. Uka educación lugarana. Uka nayrïri promocionansti, uka maynïr jilanakasti, uka sapa sabadorakiwa, uka taqinirakiw jutapxäna, jupanakax entrenamiento katuqir jutapxäna, nayaxa, uka promociona Uka promocionätwa. Pero uka nayrïr promocionat si, nayax jilïriyätwa. Thaqhiriw nax mayninakarus, cuartopanakarus saririyäta. Ukat jupanakax mä asxartapxitänwa. Kunjamäsipktas, walikti ikipxtas, jupanakax sí, sar respondipxarakitäna. Ukatsti, uka Ministerio de Defensa, ukan reloj ratukipini jali. Jumanakax ukhaw mistxapxarakïta, sasarakiw sista. Khitinakas jumanakax iglesiar sarapxta, amparaytapxam, sarakiw sista jupanakaru. Uka lugarasti, uka base sata uka lugarasti, janiw iglesia ni capilla ni ukax utjkänti, naya sapakiyätwa. Qhanañchirixa. Uka domingoxa, kun 220 soldadonakaw uka lugararuxa, jupanakax jutapxäna. Uka basensti, uka sargentoki ukansti, uka basenx coronelaw predicarakïna, como 30, 20 apenasaki ukan utjäna. Nayax walpin Tatitun munasiñapxa jikxatayäta. Nax ukaru jupanakaru qhanañchañ puyriyätwa Tatitun arupa, jupanakax janiw uñt'känti, ukat Tatitux nar wal yanapt'itu jupanakaru qhanañchañataki. Ukat uka 16 uka pachaxa yaqhar sarxañaxänwa. Ukat nax jupanakax mayni juntäwit jupanakax taqiniw juntasipxayäta, ukat urapxayäta. Uka kimsanitxa, maynix kiraspan akaru qhanañchiri, Tatitun arupa sasaw nanakax mayipxayäta Tatituta. Janiw kunjämas nayax puyrkayät uka lugarar kirasiñxa. Ukat uka jupanakax sapxänwa, khititix jila calificacionanïki ukanakaw kirasipxani sänwa. Janiw nayax uka taypir mantkayäti, yaqha kimsaqallqu jaqinakarakiw utjäna wali ch'ikhi. Jupanakax jila calificacionanïpxarakïnwa. Nayax uka 40 jaqin kun kimsirist ukhamakïpachät sasaw, ukhamakirakïyät naxa. Ukat nanakax chach Tatitut mayipxayäta, ukat akham walispati, ak chiqaspati, sasarakiw nanakax lup'ipxayäta. Ukatsti, janir mistkasinxa, nax graduasiñaxatakixa ukhaw. Ukat nax uka oficina nayraxan suyt'ta. Ukat jutiwa, uka oficial Pan uka juti, ukat nax aruntutwa. Ukat nax sarakt juparux, nax jichhüru mistxta, nax jichhüru graduasxta, jumax aruntiri jut jumaru nax sarxawa sasa. Ukat nax segunda categoriatx nax nayrïr categoriaru pasxarakta sasaw parista. Ukat uka colegio soldadonakaxa oficial, jupanakax oficialjamaw jupanakax graduasxän. Ukat nayax payx pasxarakiyät nayrïr categoriaru. Ukat jupax situ, sí, oficial situ. Nax jumarux khithañ munayäsmawa situwa. Jumax capital uka obkom o base de Pusan ukaru. Janiw jumarux nayax tijañ munksmati soldado Park situwa. Aka juman wali yanapiritaw aka jumax kirasitkwaxa, jumax wal yanapt'äta situ. Nax janiw llakiskti uka arutxas, nayax kusistwa, ukhamax trawjiñäniya sasaw jista, nax kasikiw jachaqasta. Kamisaraki nas kirasisti sasaw chuymaxan jista. Kunjamra jupas ukham chach nayarusti akar kirasim kawkunapin, kunas jupan chuymapankpach nayar akar kirasiñatak sasarakiw sayäta. Ukat nax mistunawasin wal jachta. Tatitunarux akaru uchista. Ukat soldadonakax jutäna sapa mayapacha. Ukat nayax wal kusisiyät, ukat jupanakarux qhanañchañ puyriyätwa Tatitun arupa. Nanakax mantxapxayät uka departamento ukaruxa. Ukan oficialanakasa, khitinakatï ukankänxa, nayax sartwa. Nayax jupanakat taqi, taqi ukankirinakats nayax sullka, sullkapiniya taqi kuna luräwinsa. Ukan wal, uka jilïrinakax, ¿no? Cuartelanx. Chach ast, kunayman ast, animal, animal, sas, ukham sapxäna. Pero janiw narux ukham sapkitänti, narux sapxitän, soldado Park ak lurasmati sasa. Nayax taqit sullkayät, pero nayax ukhamaw jakawayäta. Ukat nax Tatitur igual yuspagarayäta, aka jupan arunakapata. Ukat mä comandantexa, ukat mä domingo jutatayna, jupax janiw domingonakax jutirïkiti, ukat nax jupar arxayt'araktwa. Ukat nax qhanañchaskayät Tatitun arunakapa. Ukat nayax Tatitun arupanak qhanañchaskayät, uka coronelan nayrax apana. Jupax jutiw ukat nax janiw, nax aruntarakt juparux, naru jak'achasini ukat nax aruntata. Ukat nax jupar sisna nanaka, ña tukuyxapxaw uka formación ukxa sasa. Jupax uka comandantex, uka kamsitusa. Aka, uka amstaru makhatañäni, uka pataru sarañäni, uka guerrataki sasaw situ. Ukat, uka jupanaka, uka amsta pinawiski ukaruxa, uka amsta winman ukaruxa, uka norte sur ukaruxa, uka ladonakax planorakïnwa. Jupanakax paypach tuqit jupanakax necesitäna. Ukat kunjams uka amstarusti makhatsna sasa. Ukat soldadonakaxa Corean markatxa wali sumana, waliwa kust'atanakaw jupanakax uka guerratakixa. Ukat arumanthiw alwanakaw, uka Corea del Sur ukatan, ukat arumaraki Corea Norte ukat, ukanakarakïnwa. Jupanakax katuqapxarakiw. Ukat suyasipkän jupanakax jalsuniñapataki. Ukat jupanakaxa, soldadonakax jachapxänwa. Ukhamax qharurux jiwarxañäniwa sasa jupanakax. Naxay wal jachapxän jupanakaxa. Ukat uka capitán ukax sänwa, kamisaraka waynanaka jiwaspasti sasa jupax llakthapisïrakïnwa. Maysarukiw imantäna, ukat maynaru, ukat nax mayskin uraskayät, ukat narux, ¿kus lurasta? situ jupaxa, ukat nax sista, nayax Tatituruw mayiskta sasaw sista, ukat may sustjasi. Ukat oracionaxa situwa. ¿Jumast urasktati? ¿Nayatak urtati? sasaw situ. Jumatak urawa sarakiw sista. Ukat capitán ukax situ. Ukat wachtat muytir sari. Ukat jupax saraki. Jumanakax urapxam kawkirirusa, uka budistarusa, uka thayanakan ukarus kawkirirusa, pero urapxam, urapxam sänwa. Ukat maysi, mistupxam, sarapxam sasa. Ukat uka oracionan, uka fuerza, ch'ama, jikxatapxäna Tatitun arupana. Uka ratusti, aka oficialasti, ukat jupan chuymapansti, kunjamarak aka vida de fe ukasti. Janiw uka wasin utjkänti kuna religionasa, pero naya ukan jupanakar irpaskayäta. Ukat uka comandante uka wasinsti, jupax sarataynawa. Nayax sart jupar aruntiriwa. Nayax ajllitayätwa uka Whitman ukataki. Ukat jupax situ, jumax uka Whitman saratati situ. Uy, oficial situwa. Jumar apsuta, ukar jupar apsuta, janiw jupax sarañapäkit sasa. Jupax apsutuwa. Ukat wachat wasir kutt'awayt ukhasti. Uka capitán de la basex jupax sustjasiw. Jumas contran sarkta Whitman marusti sasaw situ. Janiw narux saram sapkituti. Jumax kuns parlakipasta uka comandantenakampi. Jumax mä soldadokitaw situwa. Ukat jupax, ukat kunaymananakaw narpasitu. jach'anaka, jisk'anaka, kunaymana. Tatitux janipiniw naruxa jaytanukituti. Kunawrsatix nayax purakats usutayät ukhasa, kunawrsatix uka basinskayätsa ukhasa. Janipiniw Tatitux antutkituti, Tatitux chachpin katxarutu. Tatitu taqi kunatakix lurana. Jupaw luraskäna. Ukat nax kunawrsatix jupa Tatitut lup'irayätxa, nayax yuspagarayäta. Nayax kunarakïtsti, jan sirvir jaqïtwa. Kunarakït nasti, khitirakïtsti nayasti, juman munasiñamataki, nayar qhispiyañamataki. Nax wal yuspagarayäta. Chhamaraxa saraw Estados Unidos, sapa kutiw saraxa. Walja iglesianakaw utji, jupanakax mayipxarakiwa, ukan campaña lurañan sapxarakiwa. Uka kimsa iglesian campaña lurañataki. Sapa kut sarañaxawa. Ukat campaña qhipat jupanakax wal chuymapanaksa cambiapxaraki. Ukat pastoranakas wal chuymapanak sist'araraki, katuqapxaraki Tatitun arunakapa. Ukat may kut sarkayät uka Estados Unidos uka markaru, uka alwaxa, uka hotelankaskayätwa, ukat mä pastorax uka silla de ruedat jutatayna. Aka iglesiaxa, juman iglesiamawa, pastor, uksa parsituwa. Jupanakax Tatitun arup ist'asax wal chuymapanak ch'allxtayasirakïna, chuymapanak sist'ararakïnwa. Nayax jumanakamp wal campañanak lurap munapxsma. Kunawrsatix ukham, ukanak lup't ukaxa, nayax janixay kunakstisti. Ukat janiw aywisasaxa, nayaxa. Kunjamsa Tatitux jist'ari, Tatitux punkunaksa. Uk amtasasi, Herodesax Tatitun arkir maynip jiwayi. Ukatsti qhipat Pedroru jiwayiñ amtaraki. Ukatsti chax uñjtanwa, kunjams Pedroxa. Como kunjamsa 16 jaqinaka suyaski jupana. Qharüru juparux kun khariqañäni sasa. Tatitun angelapax achta sartayäna, nukt'äna, jupar sartañapataki. Pero jupax jani jank'a sartkänti, samkacha sänwa. Ukat mayak sarti, ukat jupax ratuki isthapisi, wiskhunupis wisktapisi, ukat jupax punkuru mistuwayi. Ukat 16 jupanakax pusi tamar jaljatänwa. Jupanakax Pedror uñjaskäna. Pusinïnwa. Aka 400 uka soldadonakax janini maynis puyrkiti juparuxa katuntañxa. Jilapa uka Jacobon jiwxatayna. Pedrox jupax jiwañapänwa ukaru. Ukat uka pusi tama soldadonakan hasta jupar uñjatäskänwa. Tatitux sapa ratu utanak punkunak jist'ar jiwasataki, jiwasanakax janiw puyrktanti uk jist'arañcha, pero Tatituxa jist'ariw uka punkunaksa. Uka mä iglesianxa 1500-kan jaqinakax jutäna, nax ukan Tatitun arupanak qhanañchta, jupanakax wal sustjasina. Jupanakax kuntix qillqkatayna ukxa. Ukat taqi uka Corean markanxa, jupanakax qillqäna. Nayax wal ukan qillqatanakat Tatitur yuspagarayäta. Jichhasti wali taqikuna luraña utji uka Corea markanxa. Ukat amtasasti, ukat Pedrox carcelan llawintatänxa, ukat urapap jiwañatak purinxan, ukhan ukhax uñjañaxa, jupax jiwañatak qhipür ukaxa, jupax mistuna, kunasa uka aposento Marcos, uka Marcos María mamapa, jupanakax wali millonarionwa. 120 jaqinaka uka aposento uka María, uka Marcosan mamapa, ukan chacha jupanakax Tatitur oración lurasipkäna. Ukat Pedrox liq'intan punku. Ukat ukan irnaqiripa mistuni. Ukat jupax ist'ari ukat sustjasiwa. Pedroki sasa sustut jist'kataniway, jalantaway. Pedro punkunkaski sasa jupanakarsi. Jupanakax janiw sustjiwa. Jani creyipkarakiti. Pero kunawsatix wachat liq'inti ukat ist'ari ukat Pedrox mant ukax jupanakax wal sustjasi. Ukat jupanakax kunas ajayupacha sasarakiw si. Ukan kunasa, kunawsatix jiwasax problemanktan, dificultad kunak pastanxa, ukaxa, ukharatuxa, Tatitux jiwasampipiniwa. Jupax, jupaw irpistu. Ukasti wali kusisiñawa. Kunawsatix jiwasax t'aqhisiñar mantan, kuna dificultad, kuna problemampisa, Tatitux janiw antutkstuti, wal jiwasaru katuntsni. Naruxa sapüru katuntit, kun kawkharus sarta, kawkhans irnaqta ukhanakaru, jupaw irpitu. Kunatix nax lurkayätxa. Taqikuna utjäna, taqikun t'aqhisiña utjäna. Pero Tatitux nampiskänwa, jiwasanakampi. Janiwa kunapachasa jiwasaxa t'aqhisksnati. Tatitux imaskstuwa. Pusi pusini, uka Herodesanx. Uka pusitamaw, uka Pedrorux chachast uñjasipkäna. Uka pero Tatitun angelapasti irpsuniwayxi Pedroru. Kunawsatix uka pusitamax sartapxi, kunawsatix Pedroru jiwayañataki, janiw utjkänti. Ukat soldadonakax thaqtapxi Pedroru. Ni manqhansa, ni anqhansa Pedrox utjkiti. Ukhamarakiw jichhaxa Tatituxa jiwasaru yanapstu. Kun Tatitux taqi kun jiwasataki luri. Nax janiw wiñayrak jakkati aka janchinxa. Nax ñaxa awkïxtxaya. Pero Tatitux nayarux yanapitu sapüru naru. Nax wal yuspagarta. Janiw kunampis jiwasax yuspagarksnati uka Tatituru. Kunjams sapüru yanapstu. Nax janipini ni lup'kayätsa kunjams Israel markar puriñxa. Ukatsti Tatitu naru puriyitu ukaru. Uka mä uru uka Israel uka purini mä invitaciona. Uka eternidad purini mä invitaciona. Nayax uka Rusia markanwa qhanañchaskayäta Tatitun arupxa, uka San Petersburgo, uka Rusia, ukan Tatitun arupa qhanañchaskayäta. Ukanx sapa marawa hasta qhanañchasiskaraki. Ukat uka pueblo Israel markasti, ukar refugiasiru sarapxatayna. Uka jupanakax jiwaraytan uka Hitler ukanakana. Ukat ukaru jupanakax ukan refugiatänwa. Ukat uka rusunakax, uka judionakaru jupanakaxa imantänwa. Walja Israel jaqinakarakiw, judío jaqinakarakiwa, uka Rusia markanki. Ukat uka walja judionakax uka uka Rusia, uka laxrak yatiqxäna. Ukat jupanakax ist'arakïnwa, uka Tatitun arupa qhanañchäwi, ukat nax jikist uka rabiukampi. Uka pusi rabino uka Israel markan utji. Jupanakax wali jilirinaka. Payar t'aqxatawa, mayax jilir, mayax menos. Nax jupanakampi parlta paya urasa. Tatitun arupanaka. Uka mä rabinox wali kusisitänwa. Jupax wal juk'amp juk'ampi yatiñ munänwa. Ukatsti jupanakampix amuyt'apxaraktwa, campamento mundial lurañäni sasa. Jan sapak jutamti, 20 jaqimpi irpanim situwa. Jupanakax sarakïnwa. Akham jumax Tatitun arupanak ist'kasa jupanakax. Janiw nayax ukham aruskipt'apxakirakta uka ratux. Ukat mayni rabino ukasti jupar thaqhir yaqhiriraki jutitu. Ukat jupax situ comunidad mantañän sasa. Ukat jupanakax chuymap sist'ararakïnwa. Kuna urasatix juk'amp, juk'amp, juk'amp Tatitun arup qhanañchañän, ukax juk'amp, juk'amp chuymapanakax ist'artarakispa, ukan Tatitupi juparakiw irnaqaskani. Janipi aka arunakampikix kunjam siskaraksnati, pero Tatituwa, jupawa chuymapanakaruxa mantaraki, juparakiwa irnaqaraki. Mayor paxsisti, uka Mozambique uka lugaranxa, ukankänwa uka primera dama, uka presidentex ukankarakïnwa. Uka coreano markan mejor uka barconakax sum lurapxi sas, uka chino markanakanx wali baratukirakiw sapxarakïnwa. Ukatsti khitiskwa uka barco janiw uka chika quta taypin jan sartxit sas. Ukat sinti jach'apinin ukat janiw jupanakax apsuniñ puyrxapxänti. Ukhaw Corea markan uka barcopax taqïtakix uñt'atäxarakïna. Jupanakax jutapxarakitaynawa. Uka jupanakax sutiyiri jutatayna. Uka janiw nax uk yatkayarakiyäti. Mä akatjamat uka primera damax nar jawsitu. Nax janiw kunarak paspachas janiw na yatkarakiyäti. Ukat nax sartwa. Ukat uka primera damasti. Ukat jupax wakt'ayi mä cuartonataki. Ukat narux suyaskitutuwa. Ukaruwa. Ukaruwa. Uka jupan kuyiriripanakasa, uka uñjatarakipi carnetixa. Ukat uka ceremonia, uka pasxi ukhasti. Jupax ukan parliwa uka desarrollo del intelecto ukatwa. Kunan yuqch'axasti uka Brasil markanrakwa, ukanraki jupax jilana. Ukat uka yuqch'axan kullakapasti, jupax uka Corea markankaskarakïn, ukat nax jup irpawayta, porque jupax portugués parlan, ¿no ve? Ukat jupax naru nayaru yanapt'añapataki uka arunakampi. Ukat uka presidentex si jutam uñja jikisiñäni sasa. Ukat naxst ukhax na África markar puriskayätwa, ukharakiw, ukat nax ukhar Corearukit sarax, ukat nax pasaje alawayrakta uka avionat, uka Malawi ukharu, markaru. Uka presidente irnaqiri uka Malawi ukansti, ukax pastoränwa. Uka consejeropasti, consejero de pastores ukansti, Uka presidentensti, jupax jawsanirakitu. Ukat uk mä videoconferenciajama jupampi parlapxta. Nax jumax istismaxaya, saya, jumampikisiñ muntpi, sasarakiw sistu. Jumax organizami, ukat ukham organizañäni, ukat ukham jikisiñäni, sist, ukat ukhamax walikiwa sarakiw, sista jupax sarakitu. Ukat ukax taqpacha wakt'ayasxaraki. Ukat nax purxta uka Malawi uka markaru. Uka Zambia, ukaru, uka mä centro utachatarakïna. Ukan tukuyxani chhamarawa. Nax janiw ukhamak sarañ puyrkayäti. Ukhamatwa. Ukat nax uka Resut markaru sarta, uka rey ukamp jikisiri, ukatsti. Ukanki pastor Shuntushun, uka uchana, ukatxa, janiw nax ukat jupatx amuykayäti. Ukatsti nayax, uka sutini, ukaru, uka Resut, ukarux, uka Mozambique, ukaru. Ukham wali, ukham ukhar programatänwa uk sarañaxataki. Ukat uka organizadoranakasti sarakïn, janiw alcanzasistuti tiempoxa sasa. Ukat mä avionana, asutini sati sistu. Ukat mä avión privadorarakiwa cambiapxta. Ukat 17-nikirakïnwa qunuñaxa. Khitipini mayt'anchi, jisk'akirakïnwa uka avionaxa. Uka asientoxanjamaraki walïkiti. May jisk'akjamaki ukham wali tawqhatjama sarañäni sasa. Ukat yutinit sarasin, uka Johannesburgo ukakam saraña. Mä avionakiwa. Mä uruna. Ukatsti alwaxa, mistusaxa, arumaruraki purxapxiriskät uka Resut ukharu. Jiwasanakax, nanakax, uka sutini ukhakam jutapkta ukhaxa, ukat uka avión privadoru sarxataniwapxta. Uka mä hora mediani puripxarakta, uka alwa uñjasiwapxta, uka jikisipxarakta, uka rey, uka primer ministro, ukampi, jupanakax, jupax 15 acre de terreno uk churañapan, uk para, ukaru lurañataki jupanakax. Ukat jupanakax yatinwa, kunatix nayax janiw tiemponïkayäti ukxa. Uka aeropuertonkasipkayät ukhax, uka presidente jutawayi, ukat uka mä hotelaru alquilt'atayna, ukat ukaru narux jawsayit, ukar jikisiñataki, nan parlt'añataki. Nayax invitatarakiyätwa presidentina. Ukat jupax wal hasta uñjiripanaksa khithaniraki, jupax nar irptawayañataki. Ukat nax jupampi qunt'asta, ukat jupampi qalltapxta parlaña. Ukat jupax chuymaprakiwa, jupaxa jist'ari. Jupatixan nayax ocupata kayiristkuxa. Nayax wal jupampas jornalas parlt'añ munarakiyät jupampixa. Pero janiw nax wali ocupt'atarakiyätwa. Jan tiemponikirakiyaätwa. Ukat nanakax juparux sarakiyät, ukham waynakamaki-pachay sasarakiw sistu uka lugaran, janiw. Walja pastoranak yaqhanak, ukanakaw uka jutatayna. Ukat nax uka campañanak, hay veces maranakax lurapkta ukhax hasta uka el intelecto ukat nax jupanakar yaticharakiyäta. Ukat Tatitux awisasax jiwasax janiw creektanti, pero Tatitux sapüru hasta trabaji jiwasampi. Nayax ukat jista. Kunjämächini aka coronatxa, uka mascarillan kun uchatäsktan ukatxa. Ukat nax jumanakar mayipxirisma. Mä urukisaya iglesiaru purinipxam. Ukan mä nakax iglesiarutasaxa jutapxañama mä 10 minutuna, maya urjurnalasa, uka mä urakisa jumanakax jutapxañamaw iglesiarux. Hay veces jantimpuni jikxatasipachata, pero ukat jumanakax jutapxañamaw aliq qunt'iri. Uriri jutapxañama, Tatit nayraxana. Uka ratusti, jumanakatakix kuna tiempompxay mistunchini. Wali kusisiñaspawa jumanakatix urjurnala Tatitutaki trabajipxasma ukaxa. Pero jumanakaru mayipxama, jumanakaxa oracionampi yanapanipxita, aka campañanaka jak'achasini ukataki. Jumanakax piensapxam wawamanakata, allchhimanakata, Tatitut mayiñani, taqini. Kunjamas jiwax awkïxañäni, kunjams tukuyxañäni awki tuqiru ukatakis oracionampi. Kunjamra lurañäni, kunjamra pasañäni sas. Ukat uka momento, uka jakäwi, uka nayax kuns chuymaxan, kuns amuytxa. Tatitux kunayman nar yanapitu, kunayman hay veces saxt'aqsiñ qhatsiyata, pero Tatitux janiw, janipiniw nar tijkituti, narux wal wayxarutu. Hotel Kantoski ukan nanakax jikisipxarakta, ukat ukarux mä 1500 jaqinakaraki jutäna ist'iri Tatitun arupa, ukan nanax 1000 asientonakak uchapxta, ukat juk'amp juk'amp yapxatañaru uchasipxta, porque walja, walja jaqinakarakiw jutäna. Ukat nax Tatitun arupanak qhanañchaskayäta, ukat jupanakax jist'ararakïnwa. Ukhamarakiw ukat prensa, ukat televisión, ukanakax jutäna, jupanakax wal qillqaräna. Kunjams akan sarnaqasipki sas, janiw jupanakax siktaw sisxistiti, sino jan ukasti iglesiaxiwa sasa. Tatitux punkist'ari mundo enteroruwa. Ukat Tatitux chiqapiniwa. Chiqapiniwa yanapstu. Na, hay veces amuytwa, lup'iraktwa. Janixay nayax kuna jaqïkstix, sumäqïktis, kamisaraki uka presidentempi, uka rabinonak, uka israelita, ukanakamp, nayast ukanakampis jikispachatsti, nast, janixay wali jaqïkstix, aliq jisk'a jaqïkistxay sasarakiw sista. Ukhamax uka mar de Galilea, ukhama barcor jikisiñän sas. Taqinist'apxam sas, pastores, miembros, uka coronaka, taqiniru jupanakarux qhanañcharakta arunakxa. Nayax Pedrojamaraki amuyasiyäta, uka barcor sarxataski ukhana. Uka pastoranakasti, jiwasan misionasansti, jupanakasti, jupax sarakïnwa. Waranq waranq maranakaw pasxaraki sas. Nanakax uka Israel markan amuyasirakiyät akan ñi naya jak'ampi, nayamp sarnaqkaspa ukhama. Jesusas nayampi sarkaspa ukhama. Ukat uka Galilea, uka mayax región sur ukhanxa, uka jallupachasti, ukan, uka cantata lurañra munapxta. Ukat walrak nanakax yuspagarapxta, Tatitu. Janiw nax uka thakhinak sarnaqawayaw jiskti, ukanakaruw narux sarnaqt'ayawayitu, Tatitu. Kunjamra nayaru qhispiyitu, janiw wali jaqïkti, janiw nax wali ignorantïtwa. Ukat Tatitux nä nayraxaxaruw thakhinak jist'ari. Jumanakax kuna pasaya, kawki pasaya, Tatituwa yanapapxätam. Ukax janiw kunampisa, ukax kunampisa paraskiti. Kuna trabajona pasaya, kunsay lurapxam, jumanakax thaqtapxam Tatitumpiñataki. May kutikisaya, mä uruna. Jumanakax thaqtapxañamawa Tatituru. Mä 10 minutokisay, 30 minutokisay, iglesiar jutapxam, jumanakax parlapxañamawa Tatitumpi kunjamanisa thakhimanakaxa. Jumanakax urapxañamawa iglesiataki, familiamanakataki. Tatqini ukham lurañ muntan. Aunque a veces jani tiempoxas kunasas utjkistuti, ukat jiwasax lurañasawa. Uka trabajo tukuyxasa, kunawsa tiempomanakax utjchi ukhaxa, ukhax jumanakax parlakipapxañamawa Tatitumpi, kunjamanisa jumana futuromanakaxa, kunjamanisa wawamana futuronakapaxa, uk jumanakaxa Tatitumpixa parlakipapxañama. Nayax ukax chiqapiniwa, Tatitumpi parlaña, Tatitux luriwa. Uka jilapa Jacobo ukanxa jiwayatanwa, ukat judionakax kusisinwa, uka ukham kusisitapanxa Herodesax Pedror jiwayañ munäna, uka pusitamampi Pedroruxa punkunakchach llawintasina Pedroruxa uñjapxäna, kunawsati Pedror apapxañapänxa, ukax llawintatäskänwa punkunakax. Ukanaka taqi punkunakas llawintatäskakïnwa, jupan pustampachas ukhampachäskänwa, pero Pedrox janiw ukankxänti. Kunatsan ukankänxa, porque Tatitu yanapi, ukhamaraki jiwasaru yanapstu. Taqis pienskan, kamachxarak Pedro jiwxpachati sas. Ukat uka aposento uka Marcos ukharu sarkixa. Uka urasipkänwa. Ukan Tatituruw mayisipkäna uka lugarana. Uka Tatiturux mayipxañamawa sabiduría. Tatituru iyawsaña. Uka juk'ampi, juk'ampi jiltañapataki. Kuna pasaya. Kuna pasaya, pero Tatituta, Tatitumpikiwa, Tatitumpikiwa taqi kunasa lurasispa. Janipi jiwasax puyrkstan kun lurañcha. Uka Coro Gracia ukaxa, uka domingo ukaxa, uka miércoles uruxa, Jinchun, wasururaki ukan, uka lugarana. Wali kusisiñänwa. Wali phuqhantatapinïnwa uka auditoriosa. Tatituxa, aka Coro Gracia ukarux juparux churarakiwa. Mä warmi jutaraki, akham nax qhispiyasiñ Tatitux churit saraki, jupax testificäna. Qawqha, qawqha jilanaksa, kullakanaksa Tatitu qhispiyta sasa. Ukham hay veces diablox engañaraki. Jumanakax jist'arapxam nayra. Kun, ukham hay veces diablox engaña. Janchimar iyawsam, janchiw jam sarnaqam, janchima kuns mun uk saram, sas. Pero jiwasasti Tatitumpi sarnaqañasawa, Tatituru ist'añasawa, Tatituru iyawsañasawa. Jiwasaxa Tatitutaki jakañasawa, jupan evangeliompataki, jupan arupampi. Jani jumanakataki trabajipxamti, jan ukasti Tatitutaki, ukawa sumapuni. Ukawa wali importante, jumanakataki, jiwasanakataki, Tatitutix jiwas lugaran uchas ukaxa. Ukax waliw kusapuniwa, nayax ukarurakiw iyawsta. Uka Pedrosti. Kunapasaya, uka pusi tamampisaya uñjataskpan, ukan carcelan say llawintataskpan. Pero ukatsti Tatituxa, Tatitumpiw jupaxa angelapat juparux apsuniwaraki. Ukham jiwasaxa Tatitumpikirakiwa atiptan. Tatitutaki jakaña, Tatitumpi jakaña. Tatituru nayrasa uñjañasawa, chuymaxsa. Ukatsti wali kusisiñäni. Uka nan phuchhaxasti uka Coro Graciaraki jupax irnaqaski. Kunasatix phuchhaxax jilskän ukhax. Jupar wal músicax gustana. Pero janina qullqinïkayät jupar khithañataki uka conservatorio ukanakarux. Entonces, kuna horasatix purirxi uka conservatorior sarxañxa. Cuando jupax yatiqawaraki, kuna horasatix uka tesis uka purinxi ukhaxa, uka Rusia markanxa. Uka jupan, uka tesisan, jupanxa, jupankirxa, uka jupanakax, uka jupanaka yatichañatakirakiwa ukxa lurapxana. Ukatsti, cuando juman wawamanakasti. Kuns munapxi jupa, pero Tatitumpi jupanakaxa katuqapxañapawa. Jupanakaxa Tatitut bendiciones katuqapxañapa, Tatituta lup'ipxañapa wawamanakaxa. Kunawsatix janiw, a veces dificultad, janiw jumanakax ukax piensapxamti, ni walikiti sasa. Jumanakax piensapxam, wawamanakana yatipxañapataki, Tatitun arupa chuymaparu. Tatitumpi jumanakaxa parlapxam, jumanakax Tatituru sapxam, kunasa nan futuruxaxa, kunanisa wawan futuruxaxa, futurupaxa sasa, juparuxa. Jumanakatix uk lurapxäta, ukatsti walim kusisiña qhispiyatapxätawa, ukhamaraki. Yuspajara. Tatitu, yuspagarapxsma aka arumana. Jumax nayanakaru aka momenton ist'ayapxista, juman arunakama, juman ajllitam tuqita, sapa domingo nanakax ist'apxta ajllitam tuqita. Ukhamrak nanakax jumaruwa luqtanipxsma, jumax nanakaru ist'ayapxista. Nanakax yuspagarapxaraksmawa Jesucristo wawamana sutipxaru. Amén.